kebra sirkep karbi risonim so rongaje pharman tirikam amaya tumpen mai kangi Rongdo ingtia rong along piniarni anta sorkar pen kaching thorasai dengpon pelang Nihang Karbi Baptist Association ningkan esek amai pi kibi ponjia dim kisikedang pantrok nerkep chun pontanglo Kardom pini Karbi prime time long penili sami mirin hansepi pini birtang ton pen arju ponik tha Pining suri hinira ingkora ke thom aningkan aparman pli kebra serkep ang deng karbi risonim so rongaji aliora lon pen ketalon ponji aphan pini arkoi ni phai troxier ni karbi people sol taralang solong tirikam amai pen mai kang ni pon Karbi people's whole taralang so long mirjeng achataya long ada por phai kri si pen ingdeng pli kebra serkep karbi risonim so rongaji ketalon ponji aphan tirikam amai atumpen mai ni pon Labang so mai long kesia samai pu Chandra Singh Kropen mai chari ponsi mai ching chia prang kesia salong ki claim ka chepadu ga bang pu karlitang pari rong pilapen karlitang protabing lenga tumaphan kachikimo pedopon La so phi kesia akong chun bang Vidya Singh rong pipen aluhi ke pachinia port en pon aluhi aman pen Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr Tuliram rong hang MLA Vidya Singh Ingleng Karbiang Long Autonomous Council Chairman Raju Tiso Karbiang Long Autonomous Council EMs MEC atum kedo an lapen jutang kaching hon arat kedo an atum chetong donsi bangso amaya long RDP dun kedam tang ingdeng plikebra nerkep karbi risonim so ronga je mesen pen ke pachun pona puthak lapen saya molong tangga ke padam anaputhak ta tirikam akong chundang Karbiang Long Autonomous Council EM Richard Tok Bipen labthe peklang pon bangso amaya long chedon sar pen non ke wangji ingdeng plikebra serkep Karbi risonim so rongaje ketalon ponjia long kedam tanga por tirikam along ke claim kedam ke misen penajok uthot mai pharpu dipu MLA Vidya Singh leng lapen kongchun bang EM Richard Tok bia phansi puthot apu pekon thu Labang so mai along langsun production pen kabonda pon singting niri pu alun setami aluhiaman pen kachetong dun Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr Tuliram rong hangari deng pen ingpu pon Karbi Cultural Society TRP atum nangdan pondok ke datang Karbi surong aja diri kamu mai yang ni bom atum Vidya Singh leng akhai la pen Richard Tok bi akhai teman si uthot ingdeng tikera sirkep laso Karbi surong aja ketalon dia phansi atum marsi arpu dai konsuno Karbi Cultural Society TRP amai pu pentang dak mon masih cedon sar masih cikroil lapen ke kapre sub committee atum han ke mo tirika mama itu ingni pensi tang dak kon ko lapen pachini ko dikia ba sirke kandeng Karbi sum sorong aja karjula kalon kon dia ini sing tangkring tirika mama isem kono Sinabang suamai kita angkang aningkan bikin berke bangkeng karbi sorong aja bila kamu mai kecari pun atum le thot se non ke bangi bikin bersirke bangkeng sebab kecari pun jadi itu kan kita ngasong dan kado ini cuma halo kita angkang aningkan bikin le dalam meser lapel tangka maha mu kita mencenglok asal kita kiki kan pun dia kan kita ngasong ini kita long ateng ni sing kan sangjeng do alang tu klaim ekwan jalang le tumhala bangso ning ke che pensi uthot alang le tumha tapi kebra sirkep andeng ka sum sorong aja ning kan sum ning pada ka harman jalan tumha hin pensi uthot jadi pon News Report Karbiang Long Live Lakhain ko rapli Arnam Langpi Diopani MEC constituency angkang ke parlo Athak Arnam Langpi pen kilometer isi an kahilo rongdo ingtia rongalong piniani anda sorkar pen kaching thorason atomon jabdam de lang pusi hadak kido arong araratum pherangke kahumri dam hut nang chethandun Karbiang Long Autonomous Council pen rong rup ke paching thor ponjiar pu ke dokok pen aphita pini ani anta ningkan troxi kebra serkep labang soarong kachukim dep pen arta nang plengtanglo
Seta piniani anda sorkar pen ason akirap kaching thorason avilang. Jongpon sinang tovar mesen ave kijuna langaphan ringvel ave kiron PMAYG ahem sove barpi ahem longdonde tebok het school ave rongker athana hem ave ki pathu ki joya klam ave mai thai kaching room kaching YG adim ave anganwadi center anta pi pajer pon pe pinlang laso jok non hadak kedo arongara datum pinnanga ni pen kisung chechak nang si pini anta laso kisung pen jok un edarloตัวริงเป็นนนพุทธลาเหมสุพุทธนิลิตุมเกนนพุทธชิเทกลงในลางอดอนตินตาอาราดบังเกดูโอโลสิตามีเหมสุได้หุมตาเวลาki tuwa la pen ki juna la bang ke ni tum 100% ma se vi pin na la puson an ki pa phi hub le jo la si la bang song bong a bang ki la pen ning je le thonang na lo sar tum phans tami la bang so ka vi pin nang bong pen nang ki pi thek je phan si ni li tum hin pen chuning ri lo halapu aphong kilikedo hut ke thekiding atung wang pen lam thu lam dok pen lam chak chipi te kangpong seta kilik haidet pen aphilote kaching thurason kipi ponji ke aphialam lo kachitong ji aphan anta sungkrung titik pusi ning duk pen aninga klong pen nang che thandun ringti ปอยแกวางไว้เด็ดติnon CM councilor CM phan ku pilo chuning ri เสียมพันจุนิงรีเกลาลูลาเดลองไอเสียบางไอนังปัตตางอีกทับปุสินิลิตุมดุกะเวตาจุนิงรีบอมเลยสิตาเมลังลีตานังจิจักโปปัตตางเวกโปปุสตานนพุทธปัตตางเทคเทเดลอยู่ Lasinon ki khibom Karbianglong Autonomous Council ke Japon team Karbianglong ake hoi CEM Dr. Tuliram Ronghang pen MEC EM atuma phan pin khadra MEC EM atum amithang a constituency ke paching ri ponra rongarat akisung ke boyalam kachini pen ison peneson siding ra lahaya kisung pen ke jok ke longji phan hadak arada tum pen kachuningri padikre malam thi nang che thamdun Madamang mukut monto phan mo pen rong sa ning yelom adontin phota exunia nang monai pipo pu ke council nang lu pichok council da ulai thekhe non kidobong ma so telangana ta MVC ta depanian BC ta nang ulai pitekhe puma pote hu banga so phan king sang thoman bangke non keron lok anis judhu mart kula july chik keron lok tela son go pilo phota la si la hai sami pu council long ki claim bom non kidobong ma sarkar dum islami ison back nang kerap dun thek ji phan pusinili tum CMEM pen chenglok MPMLA lo an lo aphan setami nili tuma hin pen la puson ke pa phi hu barong long ison bang nang kerap dudun nang pi thek te banang pi vek tha po bang se nili tuma hin pen la non ke do bom sarkar long te mi council long te mi claim pon bom a ke hai tam hana sami tuning ripon alam thege lal Bokajan pen ananterang Karbianglong lai Pharo isira krehinia phong ni hang Karbi Baptist Association mate NKBA ningkan esek MIP non ke wangji ni phai krehini pen krepho arkwai chiklo kisike dang phantrok ne kep an chuntang lopusi pherang ke kahumri tamahot birta ripon long birta kilong ponating ke Antioch Baptist Church atum pen chepater piponsi ni hang Karbi Baptist Association mate NKBA angkang mondoli pharo isira krephora chetongsi ningkan isek aparman kachingwai kachingsai padoponji lasi hadaka mondoli pastor la pentiri kama tumpen un anpen kachetong dunji aphanta kachuningri padopon non kisi kedang la pentiri kam alang litum penle klarda galam the arjupon sinang Karbianglong live kila naman kadom bajir lo pini non ni ke doke la ke lakhain ko rapli de pani MSC constituency ang kang along lo ladak Antioch mondili long non ke wang ji ni phai krehini pen dak ni hang Karbi Baptist Association pu so kachelang amai pi ladak peduponji labangke ningkan pharoi sira krehini 112 aphong ladak NKBA annual meet pula bosona mai dak paduponji la sidak nili tumpini dak nang kahumri pen ke thek ponlong la ke la hen lo je dak penangani pen claim dam si pini ani an bang ke 70-80%
ana bang ke ladak sai chun pon lo non ki bang ji 12 tarik pen 15 tarik la Januari cek lo la senilihin pen Antioch mondile pastor ho pen ke chunuri kala halo non ki bang ji la bangso Januari 12 pen 15 an kadog be la ni hang Karbi Baptist Association kadog monduli 10 delegates visitor monduli 10 pen ki bang pastor atum ana phansa me nilihin pen phapon lo itu na bangso amai ke cek nang na bangke lapu ni hang hawar no sa pani area Baptist Fellowship aphan si ke pachaki phan ni tum phan adeng nang pilo la pen tum kadog be monduli Fellowship lo krip lido la ne tum si la klemon bom no la pen pini ne tum ni phai troxy ar koyar ni bangke paklang so Baptist monduli la pen hang so Baptist monduli tum si ne tum kam klemon lo Bukajan pen anantirang Karbi Anglong Live. Kidamtang Arkoi ni phai ke thomar ni pen Don Bosco Higher Secondary School mate DBHSS along Annual Sports Week pangcheng ponsi kidamtang Arkoi ni phai trok arni mesen pen ke pachun pon Bangso Annual Sport Weeks Don Bosco Higher Secondary School along ke padu ponahut aluhi sarpo man pen ka chetong dun Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi AK Dipa 20 Battalion CRPF la pen Principal Father Saji Lucas School lo thanbang School osomar apia po tum pen danglok pinnangan ki thekiding atum chetong dun La sohut EM Richard Tokbi pen kaningje ponatengki sports anat thu abangki jesemet RDP ponangchi athe non malom ke sports anat football hockey volleyball cricket anat ke pathu ke thek serpenta worengang hoy kachepalong our side do school ke charlie along pen ke pathu anata RDGP pon piknangji pusi school ke charlie osomar tuma phan EM Richard Tokbi pen than pon Lapen Hanapu Don Bosco Higher Secondary School of Principal Father Saji Lucas Pensitami EM Richard Tokbi Lapuson Annual Sports Week Kipadu Ponalong Kachetong Dun Thegapota Kachuro Pajir Pon News Report Karbi Anglong Live Tangde pini Karbi Prime Time Abirta ki Lapo Ansi Kang Ton Poniglo